Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни лаптӑк усӑ кӳтӗр. Республикӑра ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Чӑваш Енре Киров делегацийӗ икӗ ен пӗрле килӗшсе ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Мускав тухтӑрӗсем сӗнӗҫ. Шупашкарти онкологи диспансерӗнче ӑслӑлӑхпа консультаци центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре Киров облаҫӗн делегацийӗ пулчӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекен специалистсем пирӗн предприятисемпе организацисенче пулчӗҫ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Икӗ регион хӑш енӗпе ӗҫлеме палӑртни пирки тепӗр сюжетра. Пӗр-пӗрин патне ҫитме йывӑр мар, пире тӑватӑ сехет ҫеҫ уйӑрать. Ҫапла каларӑшпа усӑ курчӗ паян икӗ ен. Суту-илӳпе экономика, юстиципе патшалӑх пурлӑхӗн, информаци технологийӗсемпе ҫыхӑну, вӑрман хуҫалӑхӗпе спорт, культурӑпа вӗренӳ тытӑмӗсен представителӗсем пирӗн республика ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ, ҫыхӑнусене аталантармалли мелсем нумаййине ҫирӗплетрӗҫ. Киров облаҫӗн правительство председателӗн ҫумӗ, юстици министрӗ Роман Береснев кун пек тӗлпулусем тухӑҫлӑ пулнине пӗлтерчӗ. Вӗсем ҫӳп-ҫап полигонне пиллӗкмӗш гимназие те ҫитсе килнӗ. Киров облаҫӗн культура министрӗ Андрей Скальный каланӑ тӑрӑх, пирӗн наци библиотеки вӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Унсӑр пуҫне космонавтика музейӗ те чылайлӑха ырӑ асаилӳсем хӑварӗ. Ҫавӑн пекех Киров театрӗсем те гастрольсемпе ылмашӑнса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Пӑр керменне уҫни пысӑк ҫитӗнӳ пулнине пӗлтерчӗ Роман Береснев. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енпе Киров облаҫӗ хушшинчи ҫакӑн пек ҫыхӑну 2001 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнченех тӑсӑлать. Халӗ чӑваш бизнесменӗсем Кирова пичет платисене, реле хатӗрӗсене, йывӑҫ касмалли станоксем тата пусма кӗпе-йӗм ӑсатаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Киров облаҫӗ 80 ҫул тултарнипе саламларӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Раҫҫей чукун ҫулӗн Чулхулари филиалӗн делегацийӗпе тӗл пулчӗ. Филиал пуҫлӑхӗ Анатолий Лисун пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Енре чукун ҫулпа тавар турттарасси 10% ӳснӗ. Анчах кунта пӗлтӗр ку кӑтарту самай чакнине шута илмелле. Республикӑри влаҫ органӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркеленине палӑртрӗ вӑл. Кирек мӗнле ыйтусене те кӗске хушӑра татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Михаил Игнатьев республика предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Халиччен пирӗн предпринимательсем чукун ҫулсене 10 миллиард тенкӗлӗх таварпа тивӗҫтернӗ. Чукун ҫул тытӑмӗ пысӑк проектсем пуҫарнӑ чухне республикӑри предприятисен потенциалне шута илме ыйтрӗ. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен кашни лаптӑкӗ усӑ кӳтӗр. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Республикӑра усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес ӗҫ малалла пырать. Паян пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен патшалӑх комитечӗн общество канашӗн членӗсем Шупашкар районне тӗрӗслевпе тухрӗҫ. Шупашкар районӗнчи Сарапакасси ялӗнчи 500 гектар ҫӗре пӗр фермер 2009 ҫултанпа тара тытать. Ҫӗрсене вӑл темиҫе пая пайланӑ. Вӗсенчен пӗринче вӑл вир кӗрпи туса илме палӑртать. Ку культура тухӑҫӗпе те лайӑх, тӑкаксем те сахал тет предприниматель. Тепӗр ҫӗр лаптӑкӗнче вара нумай ҫул ӳсекен курӑк козлятник лартнӑ. Ҫулталӑкне ӑна виҫӗ хутчен те ҫулса илеҫҫӗ. Вӑл йӑлтах выльӑх апачӗ валли каять. Анчах ҫӗр хуҫисем хушшинче явапсӑррисем те пур. Шупашкар районӗнче пирӗн ҫак вӑхӑта 4340 гектар мӗнле калас, усӑ курман ҫӗрсем. Паянхи куна хальхи вӑхӑтра кӑҫал эпир 1300 гектар кӗртесшӗн. Нумайӑшӗ пирӗн ҫак мӗнсем, долевиксем по назначению усӑ курмаҫҫӗ пирӗн ҫак ҫӗрсене. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ҫӑм курӑксемпе шӑтса лараҫҫӗ, ҫавӑн пек участоксем нумай. Ну, вӗсемпе ӗҫлеме, конечно, йывӑртарах, мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫынсене тупма та тепӗр чухне вӗсене контроль органӗсем тупаҫҫӗ, штрафсем параҫҫӗ, но ҫав вӑхӑтрах вӗсем ҫавна пӗр ҫул дисковать тӑваҫҫӗ или мӗн те пулин туса акмасӑрах вӑл каллех тепӗр темиҫе ҫул выртать. Совет тапхӑрӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене халӑха уйӑрса панӑ. Хӑйсен ӗҫлемесен лаптӑкӗсене арендӑна памалла вӗсен. Анчах хӑш-пӗр вырӑнта ӗҫлес текен тупӑнман е предприяти арканнӑ. Тулӑх тӑпра ҫум курӑк ӑшне путнӑ. Кам ҫӗрсене илнӗ, хӑйсен направленипе использовать тумасть, вӗсене каялла аукцион урлӑ памалла ҫынсене, хӑшӗсем ҫӗрсене малалла аталантарса сельхознаправленипе ӗҫлесшӗн. Халӗ муниципалитетсем ҫӗр инвентаризацине ирттереҫҫӗ. Кайран вара ҫӗрпе тӗллевсӗр усӑ куракансенчен ӑна суд урлӑ туртса илеҫҫӗ. Лаптӑксен реестрне йӗркелеҫҫӗ, вӗсене туянма тата тара илме пулӗ. Ҫерем патакансене вара патшалӑх та пулӑшать. Республика программипе тӑкаксен 50 процентне республика тата муниципалитет хысни саплаштарать. Паян аграрисен умӗнче пысӑк тӗллев. 2016 ҫулта 20 пин гектара яхӑн ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарта пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Ларура влаҫпа бизнес хушшинчи ӑнӑҫлӑ ҫыхӑну йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ. Экономикӑри ҫӑмӑл мар лару-тӑрура йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр предпринимательсем малалла талпӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе республикӑра ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Регионта пӗчӗк тата вӑтам бизнесра пӗтӗмпе 150 пин ҫын вӑй хурать. Экономикӑра тӑрӑшакансен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ку. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарма патшалӑх та самай пулӑшса пырать. Юлашки виҫӗ ҫулта 15 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа чылай усламҫӑ усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Тӗрлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме тӗслӗхрен ҫӗр лаптӑкӗсем кирлӗ. Вӗсене туяннӑ чухне те усламҫӑсене ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче кашниех республика Пуҫлӑхне хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗ. Кредит ресурсӗсемпе усӑ курассине ҫӑмӑллатасси тата усламҫӑсене пулӑшу паракан институтсене аталантарасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Михаил Игнатьев кун пек тӗлпулусем кирлех терӗ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса вара патшалӑх малашне те пулӑшса пырӗ. Республикӑри онкологи диспансерӗ йӗркеленнӗренпе 70 ҫул ҫитрӗ. Юбилея халалланӑ мероприяти Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. 70 ҫул хушшинче онкологи диспансерӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен медицина учрежденийӗ пулса тӑчӗ. Кунта ҫӗнӗ йышши аппаратсемпе усӑ кураҫҫӗ. Нумай ҫул хушшинче пынӑ ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те пур. Кунти тухтӑрсем чӑн-чӑн тупра. Вӗсем усал шыҫӑпа асапланакансене сыватма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ оперӑпа балет театрӗнче пухӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев диспансер питӗ кирлӗ пулнине, чирлекенсене сыватасси ҫав тери яваплӑ ӗҫ пулнине каларӗ. Чи тивӗҫлисене Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Онкологи пункчӗ чи малтанах пӗрремӗш хула больницин никӗсӗ ҫинче уҫӑлнӑ. Ҫӗнӗ учреждение ҫав ҫулсенче ҫар тухтӑрӗ Петр Ермолаев ертсе пынӑ. 1947 ҫулта вӑл пӗрремӗш операцисем ирттернӗ. Ҫавӑнтанпа ҫак ҫуртра пин-пин операци тунӑ. Ҫак службӑна аталантарас тӗллевпе паян хыснаран сахал мар укҫа тӑкаклаҫҫӗ. Шупашкарта акӑ онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусне ҫӗклеҫҫӗ. Операцисене вара кӑҫалах ирттерме палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, ҫак учреждени регионсен хушшинчи инновациллӗ центр пулӗ. Унта чи ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Уяв тӗлне Шупашкарти онкологи диспансерӗнче ӑслӑлӑхпа консультаци центрне уҫрӗҫ. Халӗ республикӑра пурӑнакансем видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнса Раҫҫейри чи пултаруллӑ специалистсенчен пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫак центрта хута янӑ оборудовани пӗр вӑхӑтрах темиҫе профильлӗ специалиста канашлама май парать. Тухтӑр патне килнӗ ҫыннӑн даннӑйӗсене пухса онлайн мелӗпе Блохин ячӗллӗ Раҫҫей онкологи ӑслӑлӑх центрне ярса параҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра кунти тухтӑрсем Мускаври специалистӑн шухӑшне пӗлеҫҫӗ. Мультипланарлӑ тата 3D реконструкцисем, эндоскопи, рентген, маммографи диагностики. Ятарлӑ программӑсем пур енлӗ тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Раҫҫейри Блохин ячӗллӗ онкологи центрӗн директорӗн пӗрремӗш ҫумӗ Мамед Алиев профессор каланӑ тӑрӑх, ҫак центр онкологи енӗпе паракан медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне самай ӳстерет. Тухтӑрсем вара ӗҫ опычӗпе улшӑнса пӗлӗвне аталантарма пултараҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫак майсемпе ытти регионпа танлаштарсан маларах усӑ курма пуҫларӗ. Ҫитес ҫулсенче усал шыҫӑсемпе ҫыхӑннӑ пур йывӑрлӑха республикӑран тухмасӑрах татса пама май пулӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Игорь Зверев. Шупашкарта студентсен спорчӗн фестивалӗ вӗҫленчӗ. Аслӑ шкулта вӗренекенсем тӗрлӗ спорт енӗпе тупӑшса чи вӑйлӑ командӑна палӑртрӗҫ. Финал тупӑшӑвӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Мероприятие хутшӑнаканӗсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Кӑҫал кунта ҫичӗ аслӑ шкулта вӗренекен виҫҫӗре яхӑн ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Тупӑшу тӗрлӗ енлӗ. Программӑра армспорт та, бадминтон та, ҫӑмӑл атлетика та, фитнес-аэробика та. Халь паян. Паян ҫӗнтернӗ командӑсем тепӗр эрнеренех уже Россия соревнованийӗсенче выступать тума пуҫлаҫҫӗ. Гире пукан йӑтассипе, плаванипе тата фитнес-аэробика тоже. Тепӗр эрнерен вӗсем тоже чӑваш спорт студент спортне ҫӗклеме уже Первенство Российӑна каяҫҫӗ. Тата легкая атлетикӑпа тоже хатӗрленеҫҫӗ кайма. Спорт уявне хутшӑнакансем хӑйсен яваплӑхне туяҫҫӗ. Вӗсем университет сӑн-сӑпатне кӑтартаҫҫӗ. Унта спорта юратакансемпе пӗрле профессионал спортсменӗсем те тупӑшрӗҫ. Чи вӑйлисем вара хӑйсен пултарулӑхне кӑҫал юпа уйӑхӗнче Раҫҫей шайӗнче кӑтартма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анна Ижетникова, Кристина Адюкова, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттер. Чипер юлӑр.